Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu ambo ingin mendoakan sanak kesadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terlebih dahulu ambo mendoakan sanak kesadonyo dimanapun berado, baik yang ada dalam rimbo ataupun dalam parak sempelo seperti ambo. Mudah-mudahan sanak sehat-sehat saja dan berado dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Seperti judulnya sanak, belajar dari pengalaman. Odeku ceritonya sanak, ambo pernah punya aplikasi, dan aplikasi ambo tuh diblokir dek gara-gara ada pelanggaran. Dan baru-baru kok halaman ambo juga dapat teguran gara-gara pelanggaran lo. Tapi ambo napa ada ambo sana. Dari situ ambo dapat pelajaran. Alam tak kembang jadi guru. Aplikasi nan ambo mainan ko ndak ambo nan punyo do. Ndak ambo pulo yang membuat do. Jadi kalau awak ingin sukses memainkan aplikasi itu, tentu awak harus patuh dan taat jo aturan nan ado dibuat de urang nan punyo. Jadi sana baitu pulo lah kiro-kiro awak hidup di teh dunia ko. Dunia ko ndak awak nan punyo do. Ndak awak pulo nan membuat do. Jangan sukoti awak jo hidup di teh dunia ko. Kalau awak ingin sukses dan berhasil lo hidup di teh dunia ko, yo awak harus patuh lo jo aturan nan ado di teh dan dibuat di teh dunia ko. Dan sampai beko kena blokir lo awak di teh dunia ko. Hanya itu nan dapat ambo sampaikan, semoga bermanfaat. Jangan lupa yo sana, apa nama itu? Ambo nak pandai bahasa Inggris ko do. Sedangkan bahasa Indonesia aja ada patah-patah di dambo. Sukribe, apa namanya itu sana? Sukribe. Jangan lupa ya sana. Satu sukribe itu sangat berarti untuk ambo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.